Ia malo soifua, mga ia la samo nei le so. Tatou titi emla balel, so o watu piki mai sia o palangi o te pau mai samo nei o le faso. Ia tatou whaamata wai o tau leu kaku i Faleolo le lao Faleolo Puipa'a le uma te at. O Faleolo ola na manga ia la samo. Alo fai maka mai au fio mai samo ia. Tau fai a fo i au natu ia te oelo te mama no tina ia la ia tatou wata. Pa pai po ile tele o nisi o lo mai a pe autus tu sia. E whaatai mai le au nanga le tātou wala atani o Samoa Entertainment TV. Tau mawhai ai whaonga ia. Tai mi fo i e Samoa nei. Ia. E pupu atuaina ia tai mai mō mai ina e tō ina molo mātua. Ia. O le wo mai ilo tō ao le metisi Faleolo. Ia o Faleolo fo ilan tui titi a abe ato al metisi. Mi baeng ato ia o le a onga lele tutai. Da o maulunga al metisi Faleolo. Mana yo la wala la uyai. Ya le fal sa tele ana al metisi le tu anga vale. Na ua. E wa pasi tu tato me poet. Nel tayo na team wai ya at tele tu alewa mga ia ya pasangan metisi tabuno ilo atu ia apa mumu tu no pewo koi mo kau le kike Malae balele se tau fa tel babela kike akulta tu ta bali saro les ulum minute kau va yo nei le Faleolo e falsamo te le tono le afionga le Faleolo la ko falsale tu nga bale fa sanga tonua male mauto sia u wo fa pelo ne miele tu tai ia le o fa langi folong falta me le tasile isingi sino ko kere samo ele falta me pa mabango ia la bala pa pensingi le tu tai wo le banga yai ke fi onga Faleolo ia man tu fot pi onga le sa pi o ya so ia le wa fa ya le awala ma fa sa o le titi le fi onga malia le ata to o at yai ma ia lo fa mo Samoa lau siusi po le ale tu ai ngā la ia agree na tato talo le tua e pai se lao e te whao mai ni Samoa talo fo i mo e mātutu e whaafo lolo to soifua maua saba no e to o mai e Samoa ia lo fatele atu la talo fu fa malo longa le tua ya te oi ia le ong tulang lua le tu yuta le fi onga malie ia male tunga mau o kere o lola po o ile tanu il tunga mau le ia pa manu lua ku ata ta bale se kau tu dia tun mato balel ole falsale fi onga malie masa pe lo kai kila tu mai tai o
O le si vaenga le leia leo e Samoa o tātou awala. Ia atanga i atu I lunga le awala wanga I loa le atu tātou mepu e ata. O ka te maanga I o le wasa. O lau papale I ia o whengal nei. Ia ilo ilo atu tātou mepu e ata. Ia o loo o le tu tai ia o loo tu mai tu mau o le se tase o fai pese la mo lo le sunga alpati ia msen fa tu malia le banga mali wa tu fo na o isi afta vale tato e alu wala o nga tono la wala o so tua ave passi mala tu passi ia pi anga whenga la tu primary school le tu tai le o ke a ia o le whai unga la le wa whenga le tu mai ai le whai ilo le a le o tātou o atu le o tuana I nei a si lea baanga si lo ua foi Samoa o la mo le Faleolo ai le tama supermarket e mkwa ke le a supermarket tuna I lato mau tapa I kere do pala loku le pe lo ka iti na yo o wala yo lo e pe al metisi le tu nga utala falta po I leo I nei tuana I lava matango fiele te wino o le tu tai le o tato o mai o le tu tai le ele Malae telefo le e ka le sia lotu pope le tele no pai conference le tu tai I pai po concert Eastern ya ka was le tu le pe afia le o tato o mai fele ava tato fe anga isel matango fiele te wino le tele o tani afia anga o le ava welcome to le ava ya malo le ava la tu mal tapua I wala tu tai salonga te tanga I po yai ane yai la tu lotu katoliko e rua falsale o te lola po falsale a lotu katoliko le ya Fionga le o le ava o le fai unga le o le ava le o tātou iai so a kuloa le mele fionga le o le visa le moa se kua koa I lumala ta amale kulile pasese pa malmole ya lebih sale moa ya ale kumelo paksa o le bango sila ale te mantua ya na ya fi anga nei ya lato falta pa le tu tai o le ale fa lokule o le ma o le so ya salo ya le lo fi anga sale mo se ta sindo fi anga le uni
O le vi le o te atu o kau le lola e vai mele le ngole pitonu le la o i ai ma nga yo le tu tai e pasanga i ale sam o nu ngei fa pe ngei New Zealand ma Australia ma tunu i fa po i ai mo po i e o val milion al ta mai fa man yang mo tanto i nei yo lo nga tonu no sale mo i am salo anga e te si le pol to fi angal nei o le ma wa po oi fo le pitonu nei le o nga ton sale mo sa man ko ya soi Fama jo le tu tai i sai falo ai ka awa Salo te mai mo ane ai pitonu le mai fa pe mai le ia on nga Ola mana yo sulu ola Maki mo nge fo le babel ai fa tai le tua ya lo kwa manga ya ma tau mo fio o ka fola wala te unga pa ta bale ya ma funga la au ngai wo to ma ye to nga fa kasi do fa lo la te le tu me tai i ya fa mai atu sala i mo ya tatu anga ia tu lola i malua me lo ia ia le biula lona laumua lana o ngatus pa ia ya tanga ia tu mama tu le manu malu la ila ko fale kapo ila msarpo wa fa pe di mata sanga te wai po o ba tu fo ya laumua o malua la tu wa o ngatus pa ia la ko kolisi a o tawa ia sunga fo i fa fenga nga mon ngalwenga matau dia fo le tu tai le sa yele le nga ngi manga ya Paolo lalo ya o ngale ulmenga ya e uia tu i malaku museum tu atu ona ele ulmenga ya so mai lo le ma le afia nga utuali tuali fai o lo fia nga le ya tanga ile yan pe ke lo mai el to fale la ko fa da boai e pa casa le tu mai i le bang fai te awelo anko e ngali i le lotule Pama kio le tu anga vale o ka Faleolo pe a Faleolo la i pia Talo tele a fio anga nei wa tele e supermarket e ai longa i se me se banga na se si pe au tau a me ia ka fa ka u mo kwa le ia Faleolo tu nei se pe fo ia le passe se ia pia ma le taini tele swing o le tu e la o malta pa ela le tu taile ele le vai ta fe fo tu fu malele ele le pes ia makala fa samo di tu tai la ko falta po ele tu uta e o pes per kai falta ta iti e pea e pa casa tulele ia sawangai angai Faleasiu lele pa solo ko ai Faleasiu ta sile o pia ngai sele tele yoro e tanga ia kurunga la wala o kana manga i le ultele
Saunga le mo fo I soi fu o le tunu e pe ngā saloai o no o le le ia tātou awal. A sa valunga i oa, Fepuari, a soipa, Fepuari. Ke le el fuatale i sa mo o le nei va tau le tausanga. Soipa Fepuari lua ape lua sutolu. O le tu kai whaasanga I mati whaasale sa I ele pulu te lele I tu tai. Ke reo pe te manatua pe a sila mai le tātou wata. Lea ngā sau ale pasi oso o le pulu to o tolo sifulu mana tasina male liua I le kui kai. Na male liua I. Na maliu I malo anti sawa. O le tinao kuala karangika I ngati. Ile ngalo ya tau na whaalewelawe. O le whionga whaleasiu. Wa ngalo vo I kia upikongu o whaleasiu sa umantua. Lato whalesa le AOG. Simply. Sa whanga whalua I ala ua whanga whalitas. O lato World Hall I le tuala tai. Ya, oleh kau pak ia Yesus Kristus asa ngatai la ko perkapua. Kau porokala I o lefe tu lihat perkapua ba lele. 19 mala ko au fai au ta fala wala a talo fai. Le stulang o la telo tatu o wal tele le wi le ngi vai ta wal jasa. A o ka ko ap ta ban fola ngi. A wal le mu ma fai fai ya le o ga tonu ai a. Ele so au tapa wale lau ke lele awal. Ya fasto uta. Lewa a ke aku kuale men amata mai fasto uta. Tau tu liatu pa e aku le puse malo ya sto inala so se le bu alang ka bas yo fasto uta ma nga yo sami oka itael pam nakle tua mai mo mai Amerika Australia alof fateleat fasto ya le fo ya le Kising stele labal ngaya le sa fonga fitalai to le foa lona mauta lele tu nga uta ia malpa pensingi malonga Faleolo ya le uta to meno fali vai alua ia nu ngai o mato sa Faleolo Puipa'a ia solia o nu o lo tama o ditunu nane o vai alua I man kua fo ia so ele suia o langa sa mo le ava mo pulu ia so ia ya pa tele tu o liliwinga ia le o langa mo ia e pe atir tida pe fale ia pe e ko e oso mai me fo le o manatu ia so ia e le fa pe la to tian vai o aso o tu na ya ati anga no fali pa ya lua le pitonu lea ya so aku iwa sanga mea e fo le si pitonu o matunu o ngalo ita le mau kal fa fa so sangi le tu anga vale ya the great no fali ya kai le misia ya te anga ma popo au fa ya la to fli ma keki ya wa kaudia ya le moto tan passa lidi fai langi le folonga
O le tutai le o le mai le unwenga. O le tua o i tonu a ia o le unwenga lea. Whanakapua le tu ngā uta. Le tu ngā vale. E malako awala leo le lato patsa lotu katoliko tele ala ngā ukalpiko o. Le unwenga. Le unwenga tuai la le nei. Ya, fai ngā o a ia pe tau le fio fo ia ka vale lunga la wat. Lul menga. Au mula mga so atum bailu tai po fasko tai. Ya, fasto tai. Saola. Fasto tai so aku mabailu tai. Ya, fasto tai le. Ka ya ku fa ilo nga. Ile io mai la ile. Whaafawina tata o wala i le o ngā wala le. Pe o le ngata mai o no whale. O la wal tuai le ale sa ia. I o le e tu maulela a maka mai pasiko o kai ele i. Pea, te umronga po pasto tai le. Ia o la wal tuai le i o mai ei le whaataina. Ia ma whaala le i po i pe o turanga le na i le a wala mai pia otherwise. Le ai feo lolo le pito lea wha malo. Tai po i le tua. I le poto le malosi o roo fo inga mai ngei. Le au ngā lulu e wala i ai matse po i fuafuanga o le tātou malo. E le malo loa pasi e o i a pia yaso uma. E e to ngā la au i au tapo la wala. O lo wanga ia tu Malae vale le piki mai sia o le palangi. O lo fia sau mate mafu te nei ma o mai Samoa o se ali mai Apelika o le palangi. Se tasi o le e kale sia o lo ungaluai. O lo fia malanga mai la Samoa. Ia vai lutai. Vai lutai. Ia so kum saka tuala. Ia ka ko Malae vale le fo nga sta tuala. Kau sua saba no e o ai sabai. Pata mili sabai. Pea tu sai mal finangalo le tu un po fuanga po ia Samone. Kasi aduan na ia so ta mili sabai ia le utatu mai sa ta puala. Tele lo ti aonga le wele tu wala iuta mang na inga ia ao na inga mo po ia na au tapo Malae vale so mai. Ia len te lia uma iuta ono o ye fuanga le lumana i paatele ia tatu paatele Malae vale ono lo ye fuanga te mangi paatele i pa te tele mai tunu o Asia pa penga America mo tatu tourist mai sa ora i nei Samoa wa elenga ta o telo tatu tupe ia la po mai Samoa ia ku disi pe o ngale ke le tupe mau a Samoa malo fo la fo pe mai Samoa e uianga e sten fo pe o fai so atu na yo tatu ai fa malo at fa tai fo lo to wanga le se dia fa le ngale tau tina lo lima fo yo ai fa la fo is ken ko video fo uma fo na mai to video fo ai fa malot le nga yo tatu tu pena le atina el tama ai nga sam o ke lo ku pe wa Samoa kai tia mi yonga le mai tatu mai tafo onga sa te puala ia o le ka ko Malae vale le Faleolo
ia ulu. O whamunianga ia le tu ia tātou e le kasea konga le ulu e pia. Vai teimi o le tausanga e fuau anga fua lau so tātou ulu e pape ngā lama. So papeila le tua ia whamunianga mo tātou. Leo tātou o mai Faleolo. Oi, whaaptai neli. Leo ke vai akwe le kaungu malwa. Sa o whaapeo tuai mai. O la o whaatau niu. O la o whaipapakiu au tafo le awala. Mau atu pe Samoa pe a e mafau e ati na e lo ai. Ai pa ia inge Samoa le se me mau ngā le vide atua i ngā. Ai kele kupe nge Samoa. Ua umalanga sa o mai fōi. Te le atu pe nei Samoa pe a e mafau i te fia manuia. E o le manuia le lima o le tangata ia. Te le fo ian whapa ie nge Samoa. Ile umiang whai Samoa, ia me fo ngai mongo le kāta. Wasa ili pito le sa ia masinga ku le kat ma vai nga whapena. Ike sawe ko kongu ma pei le kāpaka. Ele umianga whai Samoa ai malete. Ia lela ua le se mea, te re ropo la po ua fuli e le kāpaka pe ko kongu se mea ke le ia lupafo. Ya, tengah ya kurkaku Malae valele. Kumul kapak. Kele lau patan ba.